Shalom ma hubanta haganupan. Sahali nari isisei hanami hubanta Bapa, shalom. Nasiam inang, shalom. Sonai age na maposo, shalom. Sonai homa hubani na mandihuti melalui live streaming. Selamat hari Minggu ma ihatahon hanami hubani GKPS Padang Bulan. Goran ni mingguta sadari on ai ma Minggu dob Trinitatis. Janah topik mingguta bani sadari on, Naibata manangihon dilo-dilo ni juak-juakni. Janah model kebaktianta sadari on ai ma ibuat humbani model C. Untuk votum ibuat humbani Psalmen 23. Dear Bapa Inang hita haganupan, paima ipungkah hita kebaktianta, ibere hanami hubanta panorang untuk martonggo, marsaat teduh, ibere hanami panorang. Amen. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Jahowa do siparmahan ahu. Seng anjai hurangan ahu. Ipatuduh do ahu bani sampalan na mombur. Anjaha itogu-togu do ahu bah parsaranan. Ipahisar do tonduyhu. Itogu do ahu bani dalan hapintoron halani goranni in. Age pe mardalan ahu bani lombang bagas ni hagolapan, seng mabiar ahu. Ai Ham do na mangkasomani ahu, tungkotmu pakon simambumu do na mangapohi ahu. Ham do na manondangi ahu i lobei ni musuhku. Iminaki Ham do ulungku anjaha sirnip do panginumanku. Dear layak ampa idop ni uhur do mangirik-irik ahu sadokah goluhku. Janah sihol do marianan ahu i rumah ni Jahowa sadokah ni dokahni. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, Martonggo ma hita. Ham Jahowa Naibata siparmahan bannami, tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, halani iparmahani Ham do hanami das hubani sadari on, marhitei na pasirsirhon haganup na porlu bani goluhnami. Ihatarimakasihkon hanami do haganup panobusanMu, marhitei parsombahonnami panorang on. Halani ai, ondos Bamu ma parsombahonnami on na gabe hiteinami, mamuji pakon pasangapkon Ham. Pargogohi anjaha ajari Ham ma hanami, mangkagoluhkon dear layak ampa idop ni uhurMu, na gabe hataridahan ni hasaksiannami na dob mananda Ham. Holong ma ateiMu, Ham Naibatanami. Jalo Ham ma tonggo pakon pamujionnami on, marhitei Tuhan Jesus Kristus siparmahan bannami. Amen. Hundul ma kuria. Hatahononta diatei tupa ma, ai negaranta tanoh na lambut, laut bolak dolok ni peratah, talun jenges, ampar do haganup. Puji hita Tuhanta marhitei doding, mandoding hita humbani Haleluya nomor 406. Haleluya nomor 406, ayat 1 pakon ayat 2. Hatahononta diatei tupa ma. Sanggah poltak mata ni ari in, martiti lalas bai sogod ni in, moru marngebang bunga-bunga in, irandu doding ni bosala in. Dodingkon hita ayat na paduahon, sanggah poltak mata ni ari in. Sanggah poltak mata ni ari in, martiti lalas bai sogod ni in, moru mangebang bunga-bunga in, irandu doding ni bosala in. In haganupan pasu-pasu ni simada kuasa Tuhan Naibata. In haganupan pasu-pasu ni simada kuasa Tuhan Naibata. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, na pansing janah pargogoh na so tarimbang, ibagas unduk ampa toruh ni uhur, roh do hanami mansopotkon dosanami na banggal in. Gati do hanami lang martenger ni uhur hu Bamu, maruhur sangsi janah taruyun bani masa na i tanoh on. Hotop do soya pangkopkopanMu ibahen hanami. Lang humbani gok ni uhurnami mangkaholongi Ham. Hapansingon pakon hasintonganMu pe, gati do ipabutak hanami ibagas dirinami. Ai ma halani hagalekon pakon hurang ni haporsayaonnami hu Bamu. Bani haganupan dosanami in, marpangulaki ma uhurMu bannami, ibagas Jesus Kristus sihophop hanami. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, idop ma uhurMu bangku pardosa on. Ham Tuhan Naibata, paridop ni uhur ampa parholong atei hubani ganup jolma. Ihasiholi uhurMu do ase manggoluh hanami ibagas holong, damei ampa haleokonMu. Tapi gati do hanami lang mangasup mandalankon in dompak hasomannami. Hasadaon i tongah-tongahnami pe Lape songon na hiaruskonmu, buei do halak na hiranan bani buah-buah ni haporsayaon nami. Hajongjongan nami selaku garam pakon panondang, in pe gati do lang ihagoluhkon hanami. Bani haganupan hahurangan pakon dosa nami in, marpanganju ma Ham bannami. Riap ma hita mangindo. Ham Naibata, idop ma uhurmu bangku pardosa on. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, simada kuasa na gok hasintongan, domma ipilih janah ipapansing Ham hanami marhitei Anakmu Jesus Kristus. Tapi gati do lang ihajongjongkon hanami pandiloon ampa parsuruhmu in. Pingkiran ampa horja nami ari-ari pe, gati do lang songon na hinarosuhkon ni uhurmu. Age pasu-pasu na bineremu in pe, gati do ibahen hanami gabe dalan laho manundalhon Ham. Ronsi tanggung jawab nami laho manramotkon na tinompamu, marhitei na malestarihon lingkungan hidup, ai pe gati do lolei hanami. Bani haganupan panloseion nami on, idop ma uhurmu, sasap Ham ma dosa nami in. Amen. Riap ma hita mangindo. Ham Naibata, idop ma uhurmu bangku pardosa on. Tangar anjaha haporsayaon hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Mangkopkop haganup do Ia matei, ase ulang manggoluh bani dirini bei na manggoluh in, tapi ase manggoluh sidea Bani, na dob matei anjaha mulak manggoluh mangkopkop sidea. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Amen. Hundul ma kuria. Paima mandoding hita, tangar hita lobei persembahan pujian humbani sekolah minggu remaja. Roh ham bai Jesus, roh ham botul. Tangar hataNi jalo bujur. Na roh do Jesus pagoluh ham asal porsaya ham. Puji hita Tuhanta, marhitei doding mandoding hita humbani Haleluya nomor 237. Haleluya nomor 237, ayat 1 pakon ayat 4. Roh ham bai Jesus. Roh ham bai Jesus, roh ham botul, tangar hataNi jalo bujur. Na roh do Jesus pagoluh ham, asal porsaya ham. Malas do uhurta in use, ai borsih humbani dosa be. Sai roh ma hita tu surga i, ai sonang do iji. Roh ham bai Jesus, ai holong do uhurNi bani halak na roh. Ai ipaluah tonduyta in, ulang be magou in. Malas do uhurta in use, ai borsih humbani dosa be. Dodingkon hita ayat na paopatkon. Roh do uhurNi bani halak na roh, ai ipaluah tonduyta in, ulang be magou in. Malas do uhurta in use, ai borsih humbani dosa be. Sai roh ma hita hu surga i, ai sonang do iji. Tangar hita ma hata ni Naibata, na tarsurat bani Jakobus 5 ayat 12 das hubani 18. Jakobus 5 ayat 12 das hubani 18. Tapi i lobei ni haganup, nasiam saninangku, ulang ma nasiam marbija, barang hubani langit, barang hubani tanoh, barang hubani na legan, hatahon nasiam ma eak, anggo eak ma, atap lang, anggo lang ma, ase ulang hona uhum nasiam. Anggo adong na marsitaronon i tongah-tongah ni nasiam, martonggo ma ia. Anggo adong na marmalas ni uhur, idodingkon ma doding puji-pujian. Anggo adong na boritan i tongah-tongah nasiam, idilo ma sintua ni kuria in, ase itonggohon anjaha iminaki ia ibagas goran ni Tuhan in. Jadi paluahon ni tonggo haporsayaon in ma na boritan ai, anjaha pajongjongan ni Tuhan in ma ia. Anjaha sasap ma dosani, anggo adong ihorjahon. Ai pe marsisopotkon dosani bei ma nasiam anjaha marsitonggoan, ase malum nasiam. Na margogoh tumang do pangkorhon ni tonggo ni halak parpintor, anggo ihabujurhon. Jolma do si Elias, sabiak pakon hita. Pongkut do ia martonggo, ase ulang roh udan, gabe seng roh udan i tanoh on 3 tahun 6 bulan dokahni. Dob ai iulaki ma martonggo, gabe ibere langit in ma udan, anjaha ipatubuhkon tanoh in ma buahni. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Bani na martonggo ahu Bamu, o Tuhankin, ajar Ham ma ahu manjalo ganup na binereMu. Paima isaksihon hita hata haporsayaonta, puji hita Tuhan marhitei doding humbani Haleluya nomor 307. Haleluya nomor 307, ayat 1 das hubani ayat 3, bani na martonggo ahu. Hupindahi apoh-apoh pitah bani holongMu, sanggah na tarsosap ahu, Ham ma na manogu ahu. Dodingkon hita ayat na patoluhon. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya i sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah lape haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Kuria. Togu Ham ma ahu, o Tuhan, bai goluh dunia on. Na gogoh do Ham parholong, togu ahu na galek on. Puji hita Tuhanta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 338. Haleluya nomor 338, ayat 1 tambah ayat 2. Togu Ham ma ahu. Hagoluhan na pamalum uhurhon. Ham mardalan i lobeihu, raphon tiang ombun in. Dodingkon hita ayat na paduahon, bere Ham ba hagoluhan. Bere Ham ba hagoluhan na pamalum uhurhon. Ham mardalan i lobeihu, raphon tiang ombun in. Ham Jesusku, Ham Tuhanku, Ham na gabe gantar in, Ham ma haluahonki. Shalom hubanta haganupan. Tingting hita sadari on, 2 November 2025, na parlobei, minggu depan, 9 November 2025, kita akan mengadakan pesta seksi bapa, dan dalam hal itu kita akan mengadakan galangan hu lobei. Na paduahon, selamat ulang tahun kepada jemaat Tuhan yang berulang tahun mulai dari 26 Oktober sampai 2 November 2025. Yang tanggal 26 Oktober, Inang Novita Simanjuntak, Chelsea Damanik. Tanggal 29 Oktober, Bapak Sintua Edward Purba, Bapak Bernarda Purba, Bapak Edi Erianto Purba, dan Iren Simbolon. Tanggal 30 Oktober, Neti Sinaga, Inang Romasti Sipayung, Rumondang Saragih, Bianca Tabita. Tanggal 31 Oktober, Bapak Dear Saragih, Danela Saragih. Tanggal 1 November, Talia Sipayung. Tanggal 2 November, Bapak Wisman Sinaga, Pendeta Ito Purba, Inang Hernawati Hutabarat, Jorei Saragih, dan Winne Purba. Panjang umur, hidup berkelimpahan, diberkati oleh Tuhan Yesus. Tingting na mangihut, rapat majelis jemaat. Bani Kamis, 6 November 2025, siluk dob salosei sermon, ibaen hita ma rapat majelis jemaat, ai ma na laho menetapkan bakal calon sintua dan bakal calon syamas, na sihol iajuhon hu Sinode Jemaat 16 November 2025. Sinode Jemaat, bani Minggu 16 November 2025, siluk kolor Minggu, ibaen hita do Sinode Jemaat, ai ma pemilihan calon sintua pakon calon syamas i kuria on. Na mangihut, perlombaan seksi bapa. Dalam rangka menyambut dan memeriahkan pesta Minggu Bapa, iadongkon do kegiatan lomba antar sektor, ai ma lomba vokal grup, lomba katekisasi, lomba catur, lomba tenis meja. Kegiatan lomba ilaksanahon bani Minggu 2 November 2025, waktu pukul 12 WIB sampai 17.30 WIB, ianan GKPS Padang Bulan, Medan. Iotang do haganupan bapa hadir ma bani kegiatan on, ase lambin marsitandaan janah semakin kompak ni bapa dalam pelayanan i gerejanta. Tingting na mangihut, tingting dua sihol marhajabuon. Sihol marhajabuon ai ma Pedro Runa Austin Purba, niombah ni keluarga Rudianton Purba almarhum, pakon Syamas Paulina Lumbantoruan, sektor sada kuria on. Pakon tunangan ni Irma Novita Sari Sinaga, niombah keluarga Sintua Yohni Aldov Immanuel Sinaga, pakon Inang Romauli Purba almarhum, hun kuria GKPS Patumbak, Resort Menteng Indah. Ipasu-pasu marhajabuon bani Sabtu 8 November 2025 i GKPS Padang Bulan, ipukah pukul 9.30 WIB. Na mangihut, lelang besi bekas pagar gereja. Terbuka untuk umum, lelang besi bekas pagar gereja. Penawaran tertinggi saat ini 4 juta rupiah, penawaran ditutup pada hari Rabu 5 November 2025 pukul 17.00 WIB. Info dan penawaran hubungi Sekretaris Panitia Pembangunan, nomor tertera di tingting, atau Sekretaris Jemaat, nomor juga tertera di tingting. Na mangihut, barita pusok ni uhur. Domma marujung goluh simatua dalahi humbani Bapak Amudi Siringo-ringo, sektor 6, orang tua dalahi Inang Dahlia Sinaga, na margoran Sintua Opon Sinaga, 72 tahun, i RSUD Pangururan Samosir. Rumah duka Bosar Hataran, Jorlang Hataran, Simalungun. Tonggohon hita ase keluarga na itadingkon ipargogohi Tuhan janah podas tarapoh. Na marikut ni persembahan bulanan. Das hubani panorang on, pencapaian persembahan bulanan bahat ni 49,6%, hanya 229 KK dari 260 KK yang terdaftar di GKPS Padang Bulan. Jadi untuk mengingatkan kita semua, tinggal 2 bulan lagi tahun ini, mari kita berpartisipasi untuk menopang bersama semua pengeluaran dan kebutuhan gereja kita sepanjang tahun 2025 ini. Demikian tingting kita untuk pada saat hari ini, kita bersatu dalam doa. Puji dan syukur kami ucapkan ke hadirat-Mu ya Tuhan. Kami berterima kasih untuk setiap hal baik yang telah diberikan dalam kehidupan kami. Kami bangun dari pagi tadi ya Tuhan, sampai pada pagi hari ini Engkau memberikan kami kesempatan satu kali lagi ya Tuhan, untuk bersekutu, memuji, memuliakan nama Tuhan. Bersama-sama dengan Engkau, bersama-sama dengan orang percaya ya Tuhan, mendengar firman Tuhan, dan juga bersekutu bersama. Terima kasih ya Tuhan, pada saat hari ini kami berdoa ya Tuhan untuk setiap hal yang kami tingtingkan tadi. Kami berdoa untuk minggu depan ada pesta seksi bapa. Setiap persiapan, latihan yang dilakukan, biarlah itu berbuah manis ya Tuhan. Biarlah setiap bapa yang bukan majelis bisa memberikan yang terbaik yang bisa mereka berikan minggu depan. Kami berdoa untuk pengkhotbah Bapak Jeffrey Saragih, Engkau berikan hikmat kebijaksanaan. Biarlah Tuhan melalui momen pesta bapa ini, Bapa GKPS Padang Bulan bisa bangkit untuk menjadi bapa yang baik di tengah keluarga, jadi suami yang baik bagi istri dan bapa yang baik bagi anak-anak. Kami berdoa ya Tuhan, biarlah iman kami semakin bertumbuh melalui pengerjaan pelayanan ini. Kami juga ya berdoa ya Tuhan untuk rapat majelis tanggal 6 November untuk memutuskan bakal calon syamas dan sintua yang dipilih hari Jumat yang lalu di masing-masing sektor. Kami berdoa ya Tuhan, dan begitu banyak orang yang telah dipilih, orang-orang yang dipandang terbaik dari setiap sektor. Kami berdoa, biarlah motivasi dari mereka adalah motivasi yang benar untuk melayani Tuhan. Biarlah mereka menjadi orang-orang yang betul-betul memenuhi kriteria itu ya Tuhan. Biarlah Engkau beri hikmat bagi majelis untuk menilik lebih dalam lagi masing-masing calon, apakah mereka sungguh-sungguh melayani Tuhan. Orang-orang yang tidak mementingkan jabatan, tapi mereka yang memang mengasihi sesama sehingga memberi diri sebagai penilik jemaat ya Tuhan. Kami berdoa ya Tuhan untuk Sinode Jemaat tanggal 16 November 2025 selesai ibadah Minggu. Kami berdoa biarlah nama-nama yang sudah digodok di majelis bisa dipilih oleh jemaat. Jemaat yang paling tahu ya Tuhan bagaimana mereka di luar dalam kehidupannya sehari-hari, bukan hanya di gereja tapi juga di masyarakat, di kantor, bagaimana mereka dalam keluarganya, bersama suami atau istri, bersama dengan anak-anak, bersama lingkungan masyarakat di tempat dia tinggal. Biarlah kami berdoa ya Tuhan, muncul orang-orang majelis yang akan di-training selama 3 tahun ke depan, orang-orang yang rindu belajar, tidak menganggap bahwa pembelajaran terhadap firman Tuhan merupakan suatu hal yang membosankan dan yang selalu diulang itu-itu saja. Tapi orang yang rindu selalu haus akan firman Tuhan dan selalu rindu supaya imannya bertumbuh. Terlebih dari itu ya Tuhan, biarlah mereka adalah orang-orang yang mengenal Engkau dan mau memberi diri untuk melayani di GKPS Bahan Padang Bulan, untuk menggantikan sintua-sintua yang akan pensiun dalam periode 5 tahun ke depan. Kami berdoa ya Tuhan, melalui momen ini GKPS Padang Bulan bangkit dengan ditambahnya tenaga-tenaga baru, orang-orang yang mengasihi Tuhan lebih dari apapun, membenci dosa lebih dari apapun. Kami juga berdoa ya Tuhan untuk perlombaan seksi Bapa yang akan diadakan dalam menyambut Pesta Bapa. Untuk setiap lomba ini biarlah memacu kreativitas dan persekutuan dan juga kesatuan dari Bapa ya Tuhan, untuk saling bergandengan tangan di GKPS Padang Bulan untuk bisa menjadi Bapa yang baik bagi keluarga. Kami berdoa ya Tuhan, dalam momen ini merupakan momen mempersatukan semua Bapa di GKPS Padang Bulan untuk melayani Tuhan, dan akhirnya orang bisa melihat ya Tuhan, Bapa itu betul-betul bersinar di GKPS Padang Bulan. Kami berdoa juga ya Tuhan untuk yang akan marhajabuon, Pedro dan juga Irma. Ya Tuhan, Engkau yang berkati setiap persiapan untuk 8 November 2025, pemberkatan pernikahannya. Dan kami berdoa ya Tuhan, kedua orang ini Tuhan persiapkan dalam kesucian, dalam kemurnian, dalam cinta kasih. Mereka bersatu menjadi sebuah keluarga yang baru. Dan biarlah Tuhan, keluarga mereka berkenan di hadapan-Mu, sehingga mereka menjadi keluarga yang penuh sukacita dan merasakan bagaimana Tuhan menciptakan setiap keluarga demi keluarga untuk maksud tersendiri yang Tuhan berikan. Biarlah mereka semakin maksimal melayani Tuhan dan memberi diri dan mengenal Tuhan lebih dalam lagi melalui pernikahan ini. Kami berdoa ya Tuhan untuk setiap orang tua dengan segala jerih lelah mempersiapkan semua segala sesuatunya supaya acara ini berjalan dengan lancar. Engkau berikan sukacita ya Tuhan dan kekuatan dan hikmat untuk memutuskan segala sesuatu sehingga segala sesuatunya berkenan di hadapan-Mu. Kami juga berdoa ya Tuhan untuk lelang besi bekas, biarlah mendapat penawaran yang terbaik dengan harga yang layak untuk kemuliaan nama Tuhan. Dan kami juga berdoa untuk keluarga yang ditinggalkan, Opung Opon Sinaga. Ya Tuhan, setiap keluarga, setiap niombah, Engkau yang berikan kesabaran, kekuatan, hikmat, kebijaksanaan, dan ketabahan ya Tuhan dalam menghadapi masa-masa ini. Kami tahu ya Tuhan bahwa tidak mudah, tapi kami percaya melalui Roh Kudus Tuhan terus menghiburkan kami. Kami tahu hidup kami singkat, dan hanya kepada Engkau saja ya Tuhan kami akan kembali pada akhirnya. Kami berdoa ya Tuhan untuk kebutuhan keuangan di GKPS Padang Bulan. Sampai pada saat hari ini ya Tuhan, kurang dari 50% jemaat yang berpartisipasi dalam persembahan bulanan. Kami tahu ya Tuhan bukan masalah kecil atau besar, tapi hati kami yang rindu berpartisipasi dalam pengerjaan pelayanan kami. Kami tahu gereja butuh dana dan setiap orang yang kami layani butuh bantuan. Kami berdoa ya Tuhan, Kau bangkitkan orang-orang mau memberi diri. Kami tahu ya Tuhan, Tuhan terus pelihara keluarga kami. Dan Tuhan mencukupkan segala sesuatu yang kami butuhkan. Dan biarlah Tuhan kami memberikan, mengembalikan sepersepuluh dari apa yang Tuhan berikan untuk pekerjaan pelayanan Tuhan. Dan kami tahu bahwa tidak akan mungkin tidak makan dan berkekurangan orang-orang yang percaya kepada Tuhan, menaruh imannya kepada Tuhan dan memberikan persembahan persepuluhan. Terima kasih ya Tuhan, kami persembahkan ibadah ini selanjutnya dalam tangan pengasihan-Mu, Engkau yang pakai, biarlah jemaat dibangunkan kerohaniannya, biarlah iman kami semakin bertumbuh melalui kegiatan ibadah kami yang kami lakukan setiap minggu di GKPS Padang Bulan. Terima kasih ya Tuhan, di dalam nama Anak-Mu Tuhan Yesus Kristus, kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. O Tuhan, tangihon hanami on, balosi Ham pangindoannami. Sai paluah Ham hanai on humbani dosa ni dunia on. Puji hita Tuhanta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 410. Haleluya nomor 410, ayat 1 pakon ayat 3. O Tuhan, tangihon hanai on. O Tuhan, tangihon hanai on. Ipasu-pasu hanaion ganup na ra pongkut ibagas horjamu. In ma na mangarap hubamu parholong janah porsaya. Dodingkon hita ayat na patoluhon. Pasu-pasu hanaion ganup na ra pongkut ibagas horjamu. In ma na mangarap hubamu parholong janah porsaya bamu. Riap ma hita jongjong. Pasonang hita, martonggo ma hita. Tarima kasih pakon puji-pujion sombah nami hubamu Bapa, na itanda hanami marhitei Jesus Kristus Tuhan nami. Malas uhur nami Tuhan bani panorang on, ibere Ham bannami kesempatan marsaor pakon Ham marhitei parmingguon ni hanami. Bapa, tarima kasih das ihasohon hanami hubamu. Tarima kasih Tuhan, halani domma Tuhan bere Ham kesehatan bannami, hubani haganup kegiatan ni hanami, ibani saminggu on, bani pekerjaan ni hanami, bani pelayanan ni hanami, bani keluarga, pakon haganupan lang tersebut hanami Tuhan, habujuranmu bani goluh ni hanami. Halani ai do hanami Tuhan, tongtong masihol hubamu, marondos hubamu, ai Ham dassa tongon Tuhan, tempat nami padashon haganupan na manjadi kebutuhan ni hanami, na manjadi pergumulan ni hanami. Tuhan, ibani sadari on, hanami martonggo hubamu, marhiteihon bahat permasalahan ibani kehidupan ni hanami Tuhan, terutama ibagas kesehatan. Dong piga-piga humbani anak-anakmu, kuriamu na boritan Tuhan. Lang ibotoh hanami aha na sihorjahon hanami. Terbatas do kemampuan ni hanami Tuhan. Halani ai roh hanami hubamu, holong ma Ham Tuhan hubani hasoman ni hanami na sedang boritan saat on Tuhan. Hanami martonggo hubani Bapa Gustaf Purba na sedang boritan Tuhan, sonai homa Nyonya J.M. Sipayung boru Sirait, sonai homa Sintua Emeritus Salmonsius Girsang, Bapa Jarmudin Sinaga, pakon jemaatmu Tuhan na legan na lape isobut hanami Tuhan bani sadari on, ibagas na boritan Tuhan. Holong ma Ham Tuhan, jamah Ham ma hanami, jamah Ham ma sidea, ase mangkorhon hamalumon sidea Tuhan. Ase boi marmalas ni uhur hanami Tuhan marhiteihon hamalumon na iahapkon ni sidea haganupan. Bapa, sonai homa hubani kehidupan ni hanami sada persada, lang ibotoh hanami persis Tuhan. Mungkin bani kebutuhan keluarga, perekonomian ni hanami sada marsada, bahkan Tuhan permasalahan ibagas keluarga, bahkan aha pe Tuhan na dong ibagas keluarga ni hanami marsada-sada. Roh ma Ham jadi Tuhan i tongah-tongah ni hanami. Pamalumhon haganupan permasalahan ni hanami in Tuhan. Ase jorei hanami Tuhan, ase boi hanami Tuhan bangkit, marmalas ni uhur, martuhan hubani Ham, bagas Jesus Kristus. Tuhan Bapa nami, hanami ma martonggo hubamu Tuhan bani pemerintah nami, holong Ham, pasu-pasu Ham sidea Tuhan, na marhorja bani hanami. Ase marhitei pamarintahan nami on Tuhan, boi mamboan hanami semakin baik. Bere Ham hubani sidea kebijaksanaan, kemampuan dalam mengelola ni negara ni hanami. Ase aha pe nihorjahon sidea Tuhan, mangkorhon kebaikan hubani negara nami. Bere Ham Tuhan hubani negara nami stabilitas keamanan, kebaikan ekonomi, pakon peningkatan kesejahteraan hu tongah-tongah ni masyarakat nami Tuhan. Marhiteihon aha pe nihorjahon hanami, aha nihorjahon ni pemerintahan nami, aha nihorjahon ni aparat keamanan ni hanami, boi ai Tuhan sinergi, mambahen hanami boi semakin baik Tuhan ke depan. Holong ma Ham, Ham marhorja i tongah-tongah ni bangsa negara nami on Tuhan. Tuhan, hanami martonggo hubamu, hubani permasalahan na dong homa i dunia on na ope porang Tuhan. Holong ma Ham, hartuki Ham ma pemerintah ni sidea, ase boi mamboan negara ni sidea mardamei sidea sama sidea Tuhan. Rusia, Ukraina, Israel, Palestina, pakon bangsa-bangsa na legan Tuhan, na tong pingin martikai marmasalah Tuhan, holong ma Ham, padamei Ham ma hanami haganupan Tuhan, ase mangkorhon kebaikan hubani haganupan jolma, ai haganupan Tuhan, tinompamu on, sihol hanami Tuhan jadi damei, boi haganupan Tuhan, marmalas ni uhur pitah mamuji pasangapkon Ham tumang Tuhan. Tuhan, hanami Tuhan, ibagas kesadaran penuh homa Tuhan. Gok do dosa pelanggaran ni hanami, na ihorjahon hanami, marhiteihon kelemahan ni fisik nami, marhitei kelemahan ni iman ni hanami. Holong ma Ham Tuhan, ampunhon Ham hanami Tuhan, ajar-ajari Ham tongtong hanami Tuhan, ase boi tongtong Tuhan hanami tongon jemaat-Mu, terutama Tuhan hanami GKPS Padang Bulan, boi pitah mangajamkon Ham tumang Tuhan ibagas kehidupan ni hanami. Kelemahan nami, ketidaksetiaan ni hanami, holong ma Ham Tuhan, ampunkon hanami Tuhan. Ase talup hanami Tuhan. Ase boi tongon hanami Tuhan menjadi anak-anak-Mu na pitah pamalaskon uhur-Mu i tongah-tongah ni hanami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. Riap ma hita martonggo, marhitei tonggo na iajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i atas, sai napansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu di atas. Bere Ham bannami sadari on haganupan ari on. Sasap Ham ma dosa nami songon sasap nami bani dosa ni hasoman na dosa bannami. Ulang boi Ham hanami parlajouan, paluah Ham hanami bani pamagou. Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Paima mandoding hita, tangar hita lobei persembahan pujian humbani inang. Sonari sihol ma hita na laho manangar ambilan hata ni Tuhan, dear ase ipasirsir hita uhur pakon pikiranta, marhitei doding mandoding hita humbani Haleluya nomor 386, Haleluya nomor 386, ayat 1 tambah ayat 3, age pe sukot mata manonggor. do ungkab uhurmu, sai jalo Jesus bahen batar-batarmu, na paluahkon ronsi na marbodu, asal tangi hata ni in. Dodingkon hita ayat na patoluhon. Pongkut martonggo, ungkab uhurmu, sai jalo Jesus bahen batar-batarmu, na paluahkon ronsi na marbodu, asal tangihon hata ni in. Martonggo ma hita. Ibagas malas ni uhur do hanami haganupan kuriamu, na martumpu bani panorang on, i rumahmu na susi on, Tuhan. Domma ipuji, ipasangap hanami Ham, marhiteihon ni doding puji-pujian nami. Domma homa ipaondos hanami tonggo pangindoan nami hu Bamu, Tuhan. Porsaya do hanami, tangi do Ham bani pandodingon ronsi pangindoan nami i lobe-lobemu. Bapa na i surga, bani panorang on, ipasirsir hanami ma uhur pakon pingkiran nami i lobe-lobemu, Tuhan, na laho manangar hata hasintongan na humbamu. Urupi Ham hanami, Bapa, marhitei Tonduymu, Tonduy Napansing in, mambere hikmat hapentaran hubannami, ase hatamu na ondos i tongah-tongah nami, boi ma tongon in na gabe onjolan nami, Tuhan, mandalani goluh nami rap pakon Ham. Domma sirsir hanami laho manangar hatamu, marsahap ma Ham i tongah-tongah nami, ibagas Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Horas ma hubanta haganupan, Bapa Inang. Ia, sonai homa age hubani kuria ni Tuhan na mandihuti live streaming bani panorang on, ihatahon hanami ma selamat hari Minggu, Tuhan Yesus selalu memberkati hita haganupan. Hita haganupan, Bapa Inang, na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, hata ni Tuhan na gabe ambilan malas ni uhur banta bani panorang sadari on, ai ma na ibuat humbani buku Nehemia bindu 1 ayat 1 das hubani ayat 11. Nehemia bindu 1 ayat 1 das hubani ayat 11, sonon ma ihatahon ijai. Tonggo ni si Nehemia mangkopkop Israel. Barita ni si Nehemia, anak ni si Hakalia. Masa do bani bulan 9, pa-20-tahunkon tudu sanggah i huta Susan ahu, ibagas rumah ni raja ai, jadi roh ma si Hanani, sada humbani saninangku, rap pakon piga-piga dalahi hun Juda. Jadi husungkun ma sidea pasal halak Jahudi, sagala na maluah, na tading bani halak na tarbuang pakon pasal Jerusalem. Dob ai nini sidea ma hubangku: Ia sima-sima ni halak na tading humbani halak na tarbuang, marhasunsahan banggal do i nagori ai anjaha madorun. Ai mareong do tembok ni Jerusalem, anjaha seda do horbanganni ibahen apuy. Jadi dob hubogei hata ai, hundul ma ahu anjaha tangis, Pusok uhurhu piga-piga dokah, marpuasa ma au anjaha martonggo i lobei ni Naibata na i surga, ningku ma, Ham Jahowa Naibata na i surga, Naibata na timbul anjaha sihabiaran, na tongtong mardingat padan idop ni uhur bani na mangkaholongisi anjaha na mandalankon titahni. Sai tangi ma pinggolmu, anjaha tonggor panonggormu manangihon tonggo ni juak-juak on, na hutonggohon nuan i lobeimu borngin pakon arian, laho mangapiti halak Israel jabolonmu, sonai homa pangakuan dosa na binahen nami dompak Ham, au pe sonai homa ginompar ni bapa mardosa do. Bajan tumang do hanami marparlahou dompak Ham, seng ihorjahon hanami titah, aturan pakon uhum na tinonahkonmu hubani si Musa juak-juakmu. Sai dingat Ham ma hata na tinonahkonmu hubani si Musa juak-juakmu, nimu, anggo mangosei hanima, eraponku do hanima hu tongah-tongah ni sagala bangsa. Tapi anggo mulak uhurnima, iramotkon anjaha ihorjahon hanima titahku, porini pe domma mambur hanima das hubani ujung ni langit, sai patumpuonku do hanima hunjai, anjaha mulak hanima boanonku hu ianan na dob hupilih bahen ianan ni goranku. Jabolonmu do sidea tongon anjaha bangsamu, na dob pinaluahmu marhitei hagogohonmu na banggal pakon marhitei tanganmu na gogoh. Ham Tuhan, sai tangi ma pinggolmu, manangihon tonggo ni juak-juakmu on, pakon tonggo ni jabolonmu, sagala na marosuh marhabiaran bani goranmu, sai manumpak ma Ham bani langkah ni juak-juakmu on sadari on, sai jumpahan idop ni uhur ma au bahen Ham i lobei ni raja in, sitahu anggur ni raja in do au. Sonai ma dasni. Hita haganupan kuria na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, syalom ma hubanta haganupan. Syalom, Bapa Inang. Iya, tarima kasih ma. Hita ganupan, domu hubani topik mingguta sadari on na mangkatahon, Naibata manangihon dilo-dilo ni juak-juakni. Naibata manangihon dilo-dilo ni juak-juakni. Tontu on do homa na gabe imanta, na gabe haporsayaonta. Kan ai do kan? Ulang homa martonggo hita, tapi kita sendiri tidak yakin dengan doa kita. Lang porsaya hita bani aha na itonggohon hita. Tapi maningon adong do keyakinan bahwasani ketika hita mandilo Naibata, ketika hita martonggo ibagas toruh ni uhur anjaha ibagas haporsayaon, janah lang salah alamat tonggonta ai, kita yakin dan percaya doa kita itu pasti do ibalosi Naibata. Amin. Iya. Pas songon aha na isobut bani ambilanta on ketika Nehemia martonggo hubani Naibata. Hita ganupan Bapa Inang, anggo ididah hita nongkan ambilanta on bani ayat 1 ai jelas ihatahon barita ni si Nehemia anak ni si Hakalia. Yaitu diberitakan tentang sonaha keberadaan kehidupan ni si Nehemia. Nah, hita ganupan, ise do si Nehemia on? Ai do, ise do si Nehemia on? Nehemia ai ma sada halak Jahudi. Dan ia tading i istana raja. Tading ia i istana raja Persia, ai ma na margoran si Artasasta. Ya, si Artasasta. Tading ia ijai janah horjani si Nehemia i rumah ni raja ai, ai ma sebagai sitahu anggur ataupun juru minum. Kan ai, sitahu anggur juru minum raja. Hita ganupan bapa inang anggo ihatahon sebagai juru minum, sebagai si tahu anggur, tontu dia ini adalah sebagai orang yang dipercaya oleh raja. Kan ai do, lang mungkin ia ibaen gabe juru minum, anggo lang ihaporsayai. Tapi dia ini adalah orang yang dipercaya. Dan Nehemia adalah orang na dohor tumang hubani raja ai. Nah, hita ganupan anggo ihatahon nongkan sebagai juru minum, tontu dia juga harus menjamin keamanan raja. Ai mase, sebelum dia mensuguhkan siinumon hubani raja, dia harus terlebih dahulu mencicipi. Dia harus terlebih dahulu mencicipi. Aman gak siinuman ai? Beracun atau enggak? Ulang holi ibere hubani raja, ternyata minuman itu tidak aman, ada racunnya, ise na matei? Raja. Jadi ase boi do sobutonta, kenyamanan hidup raja juga ada di tangan Nehemia sebagai juru minum raja bani panorang ai. Hita ganupan bapa inang, anggo ididah hita posisi ni si Nehemia on secara manusiawi, ya, enaklah kehidupannya. Kan ai do kan? Kan sodap ma kehidupan ni si Nehemia on. Iyalah, dia tinggal di istana, dia kepercayaan orang, kepercayaan raja sebagai juru minum. Ase jabatanni mantap. Lang adong na hurang be anggo secara manusiawi. Dan biasanya, anggo domma imiliki sada-sada jolma posisi na aman, nyaman, na sonon on, dia tinggal menikmati hidupnya. Kan ai do kan? Dia tinggal menikmati hidupnya yang luar biasa, na sodap nongkan ai. Lang pala be ia repot untuk urusan sana, urusan sini. Lang pala ia repot untuk mengurusi orang lain. Dia tinggal menikmati, sudah nyaman. Aha be na hurang, tinggal di istana raja. Sodap mando ia. Tapi ternyata hita ganupan bapa inang, Nehemia bukan seperti itu. Si Nehemia bukan seperti itu, tetapi ididah hita ijon marhiteihon ni ambilanta, bagaimana kehidupan orang Israel na bani panorang ai mereka terbuang selama 70 tahun. Ai do, pas do ai? Pas do? 70 tahun kan? Israel terbuang 70 tahun. Janah jelas do apa yang melatarbelakangi Israel itu madabuh hu pembuangan. Itu jelas adalah ai anggo kota Jerusalem. Jadi anggo maseda Jerusalem ai, boi do tanggapan ni halak na legan pe mangkatahon bahwa Allah telah kalah halani huta ni Jerusalem domma hancur. Ai do ase pusok tumang uhur ni si Nehemia on. Ase hita ganupan, Bapa Inang, bagi Nehemia tidak berlaku istilah songon na gati na ihatahon hita umpasa ni halak Simalungun. Anggo umpasa ni hita halak Simalungun kan na gati aha do? Uliskon laklak, asal ma ulang pahu. Age ma hua halak, asal ma ulang au. Aru mau au jin, mau hancur Jerusalem, mau menderita orang-orang yang ada di Jerusalem, ya apa urusanku, aku sudah tenang i rumah ni raja on. Boi do namin sonai, tetapi Nehemia tidak punya prinsip seperti itu. Tapi prinsip na adong bani Nehemia, uliskon laklak, ulang pahu, na mahua ni halak, na mahuangku. Ini yang perlu kita teladani. Na mahua ni halak ai, na mahuangku do ai. Huta Jerusalem na hancur ai, hutaku do ai. Dan aku tidak bisa tutup mata dengan itu. Lang boi sip au. Halani ai ididah hita ijon, bagaimana sikap na ipataridahkon Nehemia. Nehemia bukan hanya prihatin dan berbelas kasihan dalam hati saja, tapi dia mau bertindak dengan tindakan nyata. Luar biasa si Nehemia. Anggo hita mungkin kan ra do homa, anggo misalni ma roh hita di perantauan ini ya, i kota Medan on kan, orang-orang rantau, anggo roh ma pori mulak hasomanta parhuta, mungkin rajin do homa hita manungkun kabar kan. Naha kabar i hutanta? Sonaha i Raya? Sonaha i Nagasaribu? Kan ai do, murah, mungkin kita gampang saja, naha kabar i Sindaraya? Murah aja kita untuk menanya. Tapi bagaimana sikap selanjutnya? Kan ai do kan? Mungkin hita ra do pitah manungkun do hansa. Dob kuasi hatahon, iai ma da, logo do ari huta nami. Iai ma da, lalap do maseda dalan ni huta nami, lang ongga ipadear. Nai do torus mulai na boron. Naha itadingkon ham maseda dalan ai. Nai do dason. O ai do, inaha ma nasiam holi anggo laho hu Tiga, inaha ma, o ai tene ai holong ate mangidah nasiam. Dob salosei sampe ai tumang. Kan mungkin gati nanu pe sonai, kan ai do. Oh iya ya. Selesai. Tapi anggo si Nehemia lang, bukan hanya prihatin dan berbelas kasihan, tetapi das hubani na bertindak. Dia melakukan tindakan. Tapi dah kita ijon luar biasa si Nehemia on, Bapa Inang. Sebelum dia bertindak, na parlobei ihorjahonni ai ma roh hubani Tuhan. Itu yang pertama. Ya do kan? Ketika pusok ma uhurni, bergumul dia nongkan ai bani aha na terjadi i huta Juda, lang mintor humalaput ia. Kita kan sering menghadapi persoalan, menghadapi pergumulan, ra mintor aha do, lepas kontrol seperti itu. Kan ai do kan? Kita sering lepas kontrol, langsung humalaput kita. Wih, naha ma, naha ma, naha ma, seperti itu. Tetapi Nehemia lang, ketika dia mengalami pergumulan yang luar biasa nongkan, dia mengambil sikap yang pertama sekali ipataridahkonni ai ma roh hubani Naibata, datang kepada yang tepat. Dia berpuasa dan dia berdoa. Tontu on ma homa, Bapa Inang, na porlu itiru hita humbani pargoluhan ni si Nehemia on. Paima bertindak hita, paima melakukan sesuatu, ase parlobei ma roh hubani Tuhan. Roh kita parlobei hubani Tuhan untuk meminta petunjuk, ya kan? Untuk meminta petunjuk, untuk meminta hikmat, untuk meminta campur tangan Tuhan. Ulang tergesa-gesa songon nongkan ai, oh sipata hita ra do, mintor tap, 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 tap ihorjahon. Anggo Nehemia kan, dia melakukan penyerahan dulu kepada Tuhan, berdoa dulu kepada Tuhan, baru bertindak. On hita kan gati langsung bertindak do lobei, kan ai do kan? Tapi karena kita bertindak tadi duluan tanpa meminta petunjuk dari Tuhan, salah. Akhirnya jadi salah. Dob kuasi salah, inaha ma on, ningon kan? Maksud hati untuk menyelesaikan persoalan, tetapi karena tidak meminta petunjuk dari Tuhan, ujungni bukan menyelesaikan persoalan, tapi justru semakin rumit do use persoalan ai. Nah, Jadi marhitei ambilanta on ipaingat hubanta, terlebih dahululah berserah kepada Tuhan, ase ibuka dalan banta laho mambere petunjuk pasal aha na sihol ihorjahon hita i tongah-tongah ni pargoluhanta on tene. Na hita haganupan, na idah hita ijon na menarik marhiteihon ni tonggo ni si Nehemia, ya. Na menarik ididah hita ijon humbani tonggo ni si Nehemia, na parlobei ai ma pengenalannya akan Tuhan. Tangkas do itandai Tuhan. Ai hita dang gopala martonggo hita hubani Tuhan, tapi panandaionta pe bani Tuhan lang jelas, masih ragu-ragu. Bagaimana kita untuk menyerahkan semua pergumulan kita itu kepada Tuhan, sementara kita masih ragu dengan Dia? Kan ai do. Tapi anggo si Nehemia, pengenalannya akan Tuhan itu jelas, tangkas do itandai ni Tuhan ai, halani ai lang ragu ia. Idah hita bani ayat 5 nongkan nini. Ningku ma, Ham Jahowa Naibata na i surga, Naibata na timbul anjaha sihabiaran, na tongtong mardingat padan idop ni uhur hubani na mangkaholongisi anjaha na mandalankon titahni. Jelas itandaini, ise do Naibata ai, ija do marianan Naibata ai. Ai anggo pala salah alamat hita tongon. Kan ai do, laho mamboli tambar do ningon, laho hita hubani aha do, alat-alat aha do, bahan na manjual bahan-bahan kue, ai ra nyambung. Maksud mamboli tambar do, obat, tontu laho ma hita huja, hu apotek ma ham laho, ulang laho ham hubani na manjual bahan-bahan cake, bahan-bahan kue, salah alamat, tidak akan pernah jumpa aha na itorih ai. Tapi anggo Nehemia lang, dia tidak salah alamat. Dan dia tahu siapa Tuhan yang menjadi alamat doanya itu. Dob konsi ai na paduahon, idah hita ijon na menarik humbani tonggo ni si Nehemia, ai ma pengakuan dosa. Ya, ada pengakuan dosa. Songon na isobut bani ayat 6 das hubani ayat 7 nini, tangi ma pinggolmu anjaha tonggor ma panonggormu manangihon tonggo ni juak-juakmu on, na hutonggohon nuan i lobeimu borngin pakon arian mangapiti halak Israel jabolonmu, sonai homa pengakuan dosa na binahen nami dompak Ham. Au pe sonai do. Nini, memang tongon Tuhan, mardosa do bangsamu bangsa Israel, hengkeng do tongon sidea, ilanggar do aturanmu, ai do ase tarbuang sidea ibaen Ham hu Babel. Au pe Tuhan, nini si Nehemia, au pe lang pansing au, mardosa do au, mardosa do bapakku, banggal tumang do dosa nami i lobe-lobemu. Ini pengakuan dosa yang tulus, seperti itu. Ya kan? Ko sipata hita ra do mengakui dosa kita pun kita enggan kepada Tuhan. Hape itutup-tutupi hita, pe ai lang tartutupi hita. Iboto Tuhan do namin ai. Tapi sipata ra do hita ketika kita melakukan dosa, kesalahan bani goluhta on, kita juga enggan untuk menyatakan itu kepada Tuhan. Tapi anggo Nehemia secara terang-terangan, ibagas na terbuka, ipatugahni do, ise do bangsa ni ai, ise do homa si Nehemia, tapi dia tahu bahwa Tuhan itu adalah paridop ni uhur dan Tuhan juga punya janji. Iingat si Nehemia do adong janjini kan, ai do. Anggo mardosa, ierap. Tapi anggo bertobat, maka akan ipatumpu do use. Nehemia yakin dengan itu. Yakin dia dengan janji Tuhan. Nehemia yakin bahwa ketika Tuhan berjanji, Tuhan tidak pernah mengingkar janji hubanta on. Lang ongga ingkar janji ia. Janji Tuhan itu ya dan amin. Kan ai do kan? Janji Tuhan itu ya dan amin. Dob konsi ai na patoluhon ididah hita marhiteihon ni tonggo ni si Nehemia, ia on ma nongkan ai, dia mengingat janji Tuhan, songon na isobut bani ayat 8 das hubani ayat 9. Dan apa yang dijanjikannya itu pasti ibere Tuhan do hubani. Dob konsi ai na paopatkon. Na boi idah hita ai ma elek-elek. Ada elek-elek ya. Mangelek do ia. Anggo ididah hita ijon nongkan elek-elek ni ai bani ayat 6. Idia ihatahon, sai tangi ma pinggolmu anjaha tonggor ma panonggormu, nini kan ai do. Sai tangi ma. Artinya mangelek, lang ipaksahon kehendakni hubani Tuhan. Jadi hita pe ketika hita meminta kepada Tuhan, jangan paksakan kehendak kita hubani Tuhan. Kan ai do. Ulang ipaksahon hita kehendakta, tapi biarlah kehendak Tuhan yang jadi. Mungkin ra do sahali-sahali ketika kita berdoa kepada Tuhan, ra do sipata memang songon na lang itangihon Tuhan tonggonta ai. Kan ai do kan? Ra songon na lang itangihon, "Ih Tuhan, hupangindo on, domma dokah ahu mangindo, tapi lang ibere Ham." Apakah Tuhan itu tidak mendengar doa kita? Didengar. Itangar do haganupan pangindoanmu ai. Tapi kita yakini bahwa Tuhan selalu memberikan yang terbaik bani goluhta on. Lobih humbani aha na ipikiri hita, Tuhan sanggup memberikan itu. Ra do ipangindo hita sada, Tuhan berikan dua bani goluhta on. Halani ai sidearan, ai do tong rencana Tuhan. Rancangan Tuhan adalah rancangan yang baik, rancangan damai sejahtera, ai do torus na irancangkon hubani hita selaku umat-Ni. Jadi anggo ididah hita bagaimana akhir, age pe lang das ambilanta on, Bapa Inang. Sonaha pongkut ni si Nehemia nongkan na martonggo ai, ibagas kepolosanni, keterbukaanni, patugahkon ise do tongon ia i lobei-lobei ni Tuhan. Tuhan juga melihat sonaha toruh ni uhur ni si Nehemia martonggo hubani Tuhan, maka akhirnya Tuhan mendengar doa Nehemia. Asa anggo ididah hita terus, boi do holi basa hita i rumah, bani bindu 2, Tuhan menggerakkan hati raja. Ya, Tuhan menggerakkan hati raja. Anggo ididah hita holi torus on, Tuhan menggerakkan hati raja. Ijon ipataridahkon bahwa ibagas pusok ni uhur ni si Nehemia ai dia terus murung, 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 murung. Jadi pada suatu saat ketika dia juga memberehon siinumon hubani raja, maka raja itu mengatakan, "Eh Nehemia, mase songon na pusok uhurmu huidah," nini raja ai kan. "Mase songon pusok uhurmu huidah?" Lalu Nehemia mangkatahon, "Ai ra lang pusok uhurhu, raja nami, hutangar ma barita ni bangsangku na i Juda ai, domma hape hancur pargoluhan ni sidea, huta Jerusalem ai pe domma maseda tembokni, boi sipangan apuy." Baru apa kata raja? "Halani ai, maksudmu apa?" nini. Kan itu kan? "Ah, maksudmu?" nini. "Anggo boi ma idop uhurmu, raja nami, izinkanlah aku pulang untuk membangun tembok Jerusalem itu, na laho padearhon huta ai." Langsung disambut raja, "Piga dokah ni nuhurmu ho ijai?" nini. Sodap kan? "Piga dokah nuhurmu ho ijai?" nini. Baru ihatahon, "Ia piga dokah sampe husaloseihon ma ai, raja nami. Tapi anggo boi namin, anggo ipaingkat ham ma au hujai, perlengkapilah aku dengan surat-surat, ulang holi itangkap au i dalan, lang das au holi hu huta," nini. Lang pitah surat iperlengkapi, tapi iperlengkapi haganupan aha na porlu, termasuk age pembangunan ni huta Jerusalem bani panorang. Luar biasa kan? Luar biasa, itulah cara Tuhan. Boi igerakkon, ibuka paruhuran ni raja ai, sehingga diizinkan Nehemia mulak hu Jerusalem laho paturehon huta ai. Ase hita ganupan jelaslah seperti aha na isobut nongkan bani sibasaon ai tene. Margogoh tumang do tonggo ni halak parpintor anggo ihabujurhon. On do. Margogoh tumang do, lang sia-sia tonggota ai. Tetapi ibagas na martonggo ai nini bani sibasaon nongkan, parlobei ma nasiam marsisopotkon dosani, parlobei ma nasiam marsitonggoan. Halani boi do lang das tonggota hape, Bapa Inang, hu nagori atas. Boi do sangkut tonggota ai, anggo gok dosa hita. Anggo ididah hita bani Jesaya ai jelas do ihatahon, age pe igati pagati hanima martonggo, nini kan, hupalingot do bohingku dompak hanima. Halani aha? Gok dosa do hanima, gok daroh do tangan nima. Jadi boi do sangkut doa kita kepada Tuhan. Maka sebelum berdoa, mari terlebih dahulu marsisasapan dosa ma hita. Kan ai do, marsitonggoan ma hita. Saling mendoakan, saling menopang, saling menguatkan. Ai do na gabe gogohta ibagas na mandalani goluhta on. Kita yakini kekuatan doa itu sangat-sangat besar kuasanya. Au pe yakin do au, anggo sonon ma buei ni kuria Padang Bulan on, itonggohon nasiam au, wah, anggo au pe lang binotoh be. Tambah ma gogohku, tambah ma sehatku, tambah ma semangatku ibagas na laho mangidangi Tuhan on. Pasti tonggohon nasiam da, Bapa Inang? Tonggohon nasiam. Hanami pe totap iboban hanami bagas tonggo, ase kuria ni Tuhan in totap ibagas na sehat. Totap ibagas na marmalas ni uhur, totap ibagas na semangat. Ase hita ganupan, Bapa Inang na hinarga ni Tuhan. Aha do na boi ipetik hita marhiteihon ni ambilanta bani panorang on? Ipangindo hubanta, Bapa Inang, jadilah kita seperti Nehemia ini. Ya. Jadilah kita seperti si Nehemia ini, peduli kepada sesama. Ulang malas uhurta mangidah hasusahan ni halak na legan. Songon na gati tangar hita SMS ai. Susah melihat orang senang, senang melihat orang susah. Ulang manortori hita i atas penderitaan ni halak. Tapi firman Tuhan mengatakan, tangis ma nasiam rap pakon halak na tangis. Janah tartawa ma nasiam rap pakon halak na tartawa. On do na ipangindo hubanta selaku hita na domma itobus Tuhan, selaku halak na porsaya, ase saling peduli antara yang satu dengan yang lain. Janah ipangindo hubanta marhite ambilan on, jabatan, kesuksesan, apapun yang kita miliki bani goluhta on, ulang ai na gabe hiteta, gabe jolma lupa diri bani goluhta on. Ya. Jangan jadi lupa diri. Oh, sipata ra do sonai. Marhitehon ni pasu-pasu na domma ijalo hita humbani Tuhan, kita lupa bahwa semuanya itu kita terima adalah bersumber dari Tuhan. Daoh ma ai humbanta. On ma na ipaingat marhitehon ni si Nehemia on tene. On anggo bani panorang on, soali hubani sibujur uhur ya. Jangankan untuk memperdulikan orang lain, banyak lagi di antara orang-orang yang tidak takut akan Tuhan, ibagas jabatan kesuksesan yang dia miliki justru dimanfaatkan itu untuk memeras orang-orang yang miskin. Untuk memeras orang-orang yang miskin. Tetapi Nehemia jauh dari situ. Age pe ia domma sukses, aman, nyaman goluhni i huta ni raja, i istana ai, tetapi totap do kawah, aha do goranni, angkulani do adong i istana, tapi uhurni hubani bangsani, umatni na adong i Jerusalem ai do. Na mangihut na ipangindo hubanta marhitehon ambilanta on, jadilah kita menjadi bapa inang na maposo yang selalu gabe sipartonggo hubani Tuhan. Menjadi pendoa, dan sebelum bertindak, marilah kita berdoa. Ulang sebalikni, bertindak dulu baru berdoa. Ase ulang gabe salah kita ibagas na mangkorjahon setiap horjanta. Tapi yakin dan percaya, bapa inang, anggo parlobei hita marondos hubani Tuhan, Tuhan yang memberi petunjuk, maka kita akan dapat secara maksimal ibagas na mangkorjahon haganupan horjanta. Na patoluhon na ipangindo hubanta adalah, anggo pusok uhurta marhitei buei na masa na idompakkon hita bani pargoluhan on, pasti gati do hita maruntol, yakin ni aku. Lang adong hita na ijon on na lang ongga maruntol kan? Lang adong hita na ijon on na lang ongga marpusok ni uhur menghadapi tantangan pergumulan di tongah-tongah ni pargoluhanta on. Tetapi ketika itu terjadi, roh ma hita hubani alamat na tepat. Ise ma ai? Tuhan. Ulang parlobei mangadu-adu hita hubani Facebookta anggo adong pergumulan. Facebook itu tidak akan bisa memberikan jalan keluar bani pergumulanta, tetapi datang kepada Tuhan, katakan semuanya kepada Tuhan. Janah patugah ham, ise do ham, ise do au, ise do hita. Anggo marsalah tongon, Tuhan, marsalah do au. Aku tahu bahat do dosaku, tapi aku yakin Tuhan adalah Tuhan Maha Pengampun do ham. Isampuni ham do au bani kesalahanka ai. Tapi anggo bertobat, bertobat ma. Ulang koma gabe gati hita salah kadang kan. Halani pangampun do Tuhan ai. Ya, kita lakukan kesalahan. Patar horjahon use, patar horjahon use, minta ampun lagi. Ibagas horja na sada homa salah. Kan ai do. Ulang ibagas horja na, ulang madabuh kita ibagas horja na sada terus untuk melakukan kesalahan itu. Kan gati do sonai kan? Pengampun do Tuhan ai, pengampun do Tuhan ai. Alani ai kita tetap berulang-ulang. Tapi anggo bertobat itu, bertobatlah. Bertobat artinya adalah berpaling. Mari kita tinggalkan na lang iharosuhkon Tuhan dan tetap mengarahkan pandangan kita untuk hal-hal na iharosuhkon Tuhan bani goluhta on. Alani ai hita ganupan bapa inang, mari kita untuk memperbaiki setiap hati kita. Ya, mari kita memperbaiki setiap hati kita dan jadikanlah diri kita, dirimu, diriku, gabe Nehemia, Nehemia masa kini. Banyak orang-orang di sekeliling kita yang membutuhkan pertolongan, yang membutuhkan perhatian dari kita. Oleh karena itu, jangan tutup mata, tapi mari kita peduli satu dengan yang lain. Amin. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, bani hataMu na domma ondos i tongah-tongah nami bani panorang on. Ipaingat Ham do hanami Tuhan, ase boi tongon hanami songon juak-juakMu si Nehemia on. Sirsir hanami mambere diri untuk memikirkan kehidupan orang lain. Tuhan, tongon i tongah-tongah ni pargoluhan nami, i sekeliling nami, buei ope Tuhan, kuriaMu, umatMu, na membutuhkan pertolongan, membutuhkan pangurupion humbannami. Ajari Ham hanami Tuhan, ase hanami pe tongon ulang pitah mamikirhon diri nami sandiri, tapi dihut hanami mamikirhon aha na porlu bani hasoman nami. Ase marhiteihon ni hataMu Tuhan na domma itangar hanami bani panorang on, ajari Ham homa hanami Tuhan gabe bapa inang na maposo, na totap sipartonggo i lobe-lobeMu. Janah sebelum hanami melakukan tindakan aha pe bani pargoluhan nami, parlobei hanami Tuhan marondos hu Bamu, mangindo pangurupion, mangindo petunjuk, mangindo hikmat na humbaMu Tuhan, ase bani aha na ipangindo hanami, sirsir homa Ham na laho mambere dalan keluar. Terima kasih Tuhan bani hataMu na sonin ma tini, na domma itangar hanami bani panorang on. Janah in ma homa Tuhan na gabe siluah nami, sibobanon nami mulak hu rumah nami marsada-sada. Sehingga hanami betul-betul gabe orang-orang yang peduli, lang gabe jolma na egois hanami Tuhan bani pargoluhan nami. Terima kasih ma Bamu Tuhan. Bapa na i surga, itonggohon hanami kuriaMu, na mungkin bani panorang on lang boi hadir aha pe abat ni sidea. Anggo ibagas parnaboriton, pondos hanami hu Bamu, pulihkan Tuhan. Janah anggo ibagas pergumulan, bere Ham dalan keluar. Janah anggo adong Tuhan atap na ija pe haganupan kuriaMu, bahkan mungkin ibagas pardalanan atap na ija pe sidea, ipaondos hanami homa pitah hubani tanganMu Tuhan. Bapa na i surga, bani haganupan horja nami, tarlobih bani saminggu on, ipaondos hanami ma hu Bamu Tuhan, ase Ham homa na mambere petunjuk bani setiap horja na sihol sihorjahonon nami, ase ganupan horja nami Tuhan mangkorhon malas ni uhur, gabe pasu-pasu ronsi hasangapon hamuliaon bani goranMu. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, tongkin nari marpunsa ibadah nami, bahen na laho mulak pe hanami Tuhan, ondos hu Bamu ma daging pakon tonduy nami. Porsaya do hanami Tuhan, sonaha Ham nongkan manaruhkon hanami ibagas na sehat jorgit das i rumahMu on, sonai ma homa taruhkon Ham hanami Tuhan, ibagas na sehat jorgit das i rumah nami marsada-sada. Sasap Ham dosa nami Tuhan, ase talup hanami na gabe habaoran ni pasu-pasuMu. Ibagas Jesus Kristus hanami martonggo, janah martarima kasih hu Bamu. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 116 ayat 17 das hubani ayat 18. Bamu ma galangkononku galangan puji-pujian, anjaha goran ni Jahowa ma padilo-diloonku. Bagah-bagahku bani Jahowa hugalari ma, hugalari ma i lobei ni haganup bangsani. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Gabe buhong lang ondos bani Tuhan, soya-soya do na ipungkani in. Ge do gabe modom lang dong ibagas Tuhan, soya-soya do na ihorjahon in. Ondos ganupan bai sagala horjamu, ondos bai Tuhan ganup pikiranmi, ai bani Tuhan torsa do ganupan, sai marondos ma hita ganup. Anggo seng Jahowa na pauli rumah, soya-soya do sipanukang ni in. Anggo seng Jahowa na manramotkon huta, soya-soya do halak na manjaga. Ondos ganupan bai sagala horjamu, ondos bai Tuhan ganup pikiranmi, ai bani Tuhan torsa do ganupan, sai marondos ma hita ganup. Ondos bai Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami harohan ni haganup, humbamu do harohan ni pasu-pasu hubannami. Ibere Ham do bannami goluh ampa hagoluhan ari-ari. Ham Tuhan, ijon iondoskon hanami do hubamu goluh pakon pasu-pasu na dob bineremu in bannami. Sai lambin margogoh ma tongon hanami ihasomani idop ni uhurmu ampa pasu-pasumu bani na mandalankon horjanami. Papansing Ham ma galangan na ginalangkon nami on, gabe galangan na misbou i lobe-lobemu, ase lambin ihargahon hanami tongon dear ni layak pakon pasu-pasumu in, marhitei na pasautkon harosuhmu humbani gogoh, pikiran ampa sinadongan nami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, marhitei Kristus Jesus Tuhan nami, jalo Ham ma galangan pakon tonggo nami on. Amen. Tonduy daging, uhur ampa gogoh in. Tonduy daging, uhur ampa gogoh in. Ulang boi na sampor, sai Bamu ma in. Ingon gok. Laho ma nasiam, janah totap ma nasiam ulang mubah-ubah, anjaha lambin surung ma ibagas horja ni Tuhan in, ai ibotoh nasiam, sedo na soya halojaon nasiam ibagas Tuhan in. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameini bani tonduyta bei. Amen. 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 Horas ma hubanta. Satu. Cek.